pagi teman-teman, bertemu lagi ya dengan saya Dwi Prasetyo, masih di channel Yona Hunting Borneo ya. Hari ini setelah hampir 1 bulan lebih ya, daerah saya sering hujan. Ini udah 2-3 hari inilah hujannya sudah tidak seperti hari-hari sebelumnya ya. Masih ada hujan tapi udah nggak begitu deras. Jadi hari ini saya putuskan untuk hunting. Target tidak seperti biasanya ya teman-teman. Kita hari ini target ruak-ruak ya. Ruak-ruak karena saya dapat informasi dari pekerja di kebun sawit ini ya, yang saya sanggung ini. Di kapling sini, di kebun ini dia sering menemukan ruak-ruak ya. Jadi saya putuskan untuk nyanggong. Nanti kita pasang jontrot di sana ya, jontrot saya. Oke teman-teman, langsung kita let's go hunting aja ya. Salam satu laras dari Borneo. Bismillah. Alhamdulillah, ini satu sahabat ya. Bismillah. Alhamdulillah, kayaknya didapat. Bismillah. Bismillah. Allahu Akbar.